Hallo, es isch würklich Früehlig. Mir machet üsi erschi Velotour. Die Velotour führt üs i Wald. Mir händ da e schöne Wald, aber d'Bäum händ noch nig viel Blätter. Und mir sind àm ene kline Waldseeli mit emene schöne Steg. Mir sind uf'm Steg im See und könnt en schöni Aussicht geniesse. Villicht gseh'mer es paar schöni Vögle oder villicht gseh'mer Fisch oder e Fischreiher oder e Schwan. Schwän hemmer unterwegs scho gseh und Fischreiher und Kraniche und Störch. Und jetz machemer da e klini Pause und dann fahremer wiiter uf üsere Velotour.